ʻOia mau, e te mau hoa here, tātou e fārerei faʻahou nei, i roto i teie taime, i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te aroha o te Atua, e i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, hōʻē mahana, hōʻē tumu parau. Nō reira, mai roto atu i te pū nei, tē hinaʻaro nei, tē manaʻo e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha, ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, mau hoa atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei, e ʻāpeʻe mai nei te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua, e i roto atoʻa i te tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana nei. Nō reira, nō ʻoutou, i te mau pae raro mataʻi mā, faʻaroʻo tāmau mai nei, tō te Tuamotu, tae noa atu i Nuʻuhiva mā, e ʻia maitaʻi ia tātou, e ʻoutou atoʻa i te mau pae tuhaʻa pae mā. E nō tātou atoʻa i niʻa mataʻi nei, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te fārereiraʻa, e māuruuru atoʻa ia nō tō ʻoutou hōroʻaraʻa i te tahi taime, tō ʻoutou taime i te hora nei, nō te ʻāmui mai i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te parau mau nā te Atua. E nō tātou i te poʻipoʻi nei, e teie te ʻorometua Noho, i roto pū roa ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻia ora na te ʻorometua, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na taeaʻe Jose, māuruuru i te Atua, fārerei faʻahou raʻa i te poʻipoʻi. ʻIa, ʻia, māuruuru. E mā te ʻore atoʻa tātou e haʻamoʻe i te poʻipoʻi nei, nō tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, ʻo te tuahine Valencia ia tē tiʻaʻau mai ra i te reira. Nō reira, tātou pāʻatoʻa, ʻia roaʻa i te aroha o te Atua, nō te raveraʻa i te tuhaʻa ʻohipa i te poʻipoʻi nei. E nō reira, te ʻorometua, hou tātou haʻamata atu ai, e heheu i te parau nā te Atua, e ani tāparu tātou i te Atua ʻia tauturu mai. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou iā ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō te ora tā ʻoe e hōroʻa mai nei i roto ia mātou tātaʻitahi, e nō teie atoʻa taime, e nehenehe mātou ʻia heheu tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. E inaha, ʻua riro tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, e mea faʻaʻuruhia mai e te Vārua Maitaʻi, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa hoʻi ia mātou, e faʻaʻite atoʻa mai te hapa tā mātou, roto i tō mātou oraraʻa, e ʻia nehenehe e faʻatītīʻaifarohia i tō mātou haereʻa. Nō reira, tauturu mai ia mātou i teie taime nei, i roto i teie tuatāpaparaʻa. E tā mātou hinaʻaro rahi atoʻa, ʻoia te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻoia e te ʻorometua, e haʻapiʻi ia mātou i teie taime nei. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e hōroʻa mai ra tō rātou taime, nō te ʻāpiti mai i teie nei tuatāpaparaʻa. I te aroha mai ra i tā mātou pure, tāmā tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, ani mātou i te mau maitaʻi. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia mau, māuruuru te ʻorometua, e hou tāua e haere mai i te tumu parau nō te poʻipoʻi nei, e mea maitaʻi atoʻa, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai i te mau parau atoʻa i tuatāpapahia mai, mai te ʻōmuaraʻa mai i te hepetoma. E. Te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, i niʻa hoʻi tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, maoti rā te parau ia nō te puna o te ora. ʻEre, tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa nūmera 9, mai te faʻahitihia atu na ia tātou i teie hepetoma, e tāmata riʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati te ʻū mai tō tātou feruriraʻa, i niʻa iho i te tumu o te ora. E maoti rā te tumu o te ora, ʻaita atu e taʻata i rāpae ʻē atu ai iā Ietu. Te reira te vāhi, te reira te manaʻo, tā Ioane e hinaʻaro ra e faʻaitoito i tō tātou ʻāʻau i roto i te tuatāpaparaʻa o tō teie parau. Nō te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, nō niʻa i te parau o te faʻaroʻo e te fānauraʻa ʻāpī, mea pāpū maitaʻi ia i ʻō nei, tei roto i te ʻīrava tumu i te ʻīrava 12. Ioane i te pene 1 i te ʻīrava 12, e te ʻīrava 13, terā manaʻo e nā ʻō ra ē, e te feiā atoʻa i faʻaroʻo i te Atua iāna, hō atu ra i te mana ia rātou, ʻia riro mai tamariʻi nā te Atua. E ʻua ʻite tātou inanahi nei ē, i roto i te reira manaʻo tā Ioane e faʻahiti nei, tē vai māramarama ra terā tiʻaturiraʻa i roto ia tātou ē, e ʻaita te tahi pae i faʻataʻahia nō te pohe, e ʻaita te tahi pae i tārenahia nō te ora. Terā rā, ʻua faʻaāteahia te mau taʻata atoʻa nō te ora, e nō te pārahi pihaʻi iho i te Atua e a muri noa atu. Terā rā, i roto i tā ʻoe faʻaotiraʻa, i roto i tā ʻoe māʻitiraʻa, e reira ia ʻoe i ʻite ai, e nehenehe ānei ʻoe, fāriʻi ānei ʻoe i te haʻafaufaʻa i terā parau tāua, i terā ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua i faʻanaho nā roto ia Ietu Metia. E nō reira i ʻite ai tāua i roto i te mau ʻīrava inanahi nei, i roto i Itaia pene 55, ʻīrava 1, ʻo tei hiaʻai ra i te pape ra, ʻa haere mai. E ʻo tei hiaʻai te ū ra, ʻa haere noa mai, ʻo tei hiaʻai te māʻa ra, ʻa haere noa mai. Haere mai mā te ʻārio ʻore, e te ʻauro. Terā ia tōna auraʻa, te parau nō te ora mure ʻore, te parau nō te oraraʻa i roto i terā ao maitaʻi atu ā tā te Atua i faʻataʻa nō tātou, e taoʻa hōroʻa te reira. Teie nei rā, mea nāhea tātou e māramarama ai, i ʻite ai i te reira ʻōpuaraʻa, mea nā roto ia i tō tātou taiʻoraʻa i te parau nā te Atua, mea nā roto i tō tātou tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, e tupu mai ai te faʻaroʻo, parau e tāua e te faʻaroʻo ra, ʻo te tiʻaturiraʻa ia e te auraroraʻa i te mau mea i parauhia mai te Atua, mai tāna i parau ia Aperahama ē, faʻaruʻe ʻoe i te Ura Tarataio, faʻaruʻe i tō ʻoe fētiʻi, faʻaruʻe i tō ʻoe utuʻa, tō ʻoe fenua, e haere i te fenua tāʻu e hōroʻa atu nō ʻoe. Teie nei, te reira atoʻa te arataʻiraʻa o te fā o te faʻaroʻo. Te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te hōʻē vāhi e ʻaita tātou i ʻite. Te parau ra ʻo Pauro ē, te vāhi ʻaita te mata i ʻite atu ra, te vāhi ʻaita i faʻaroʻohia atu ra, ʻaita i ō atu ra i roto i te ʻāʻau, ʻaita i ʻōpuahia atu ra. Teie nei, nō te māramarama maitaʻi ra tātou ʻa tahi, ʻaita te tahi pae tārenahia nō te ora, ʻaore rā te tahi pae nō te pohe. ʻA piti, nāhea tātou i ʻite e māramarama i te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua, mea nā roto ia i te taiʻoraʻa i te parau nā te Atua. E ʻia taiʻo tātou i te parau nā te Atua, ʻua ineine ia te aha, ʻua ineine te Vārua Maitaʻi i te haʻapāpū i tō tātou faʻaroʻo, i roto i te mea o tā tātou e taiʻo ra, e riro ai te reira ei tiʻaturiraʻa nō tātou. E i roto i te mea o tā tātou e taiʻo ra, e tūraʻi atoʻa te reira ia tātou ʻia faʻatupu i te fānauraʻa ʻāpī. Terā parau anaʻe te parau o te fānauraʻa ʻāpī, te parau ia nō te tauiraʻa i roto i te pae o tā tātou hiʻoraʻa. I roto i tā tātou hiʻoraʻa, i roto i tā tātou parauraʻa, i roto i tō tātou huru, e rau noa atu ā te mau mea tā tātou e rave nei. Terā ia tāuʻaraʻa parau i roto ia Ietu i ʻō Nikodemo. E ʻere te fānauraʻa pae tino teie tā Ietu i hinaʻaro ra e parau. Terā rā fānauraʻa pae vārua, te tauiraʻa i te hiʻoraʻa, tauiraʻa i roto i te pae o te feruriraʻa, taui i roto i te pae o te manaʻoraʻa, nō te mea, te mea tā ʻoe e manaʻo ra, te mea tā ʻoe e feruri ra, e māʻī mai te reira, e māhū mai te reira i rāpae, riro atu ai te reira ei ʻohipa, ei peu nā ʻoe i muri mai. E nō te reira te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati inanahi nei, i faʻahaʻamanaʻo mai ai ia tātou ē, ʻaita hōʻē aʻe i faʻataʻahia nō te pohe e te tahi pae nō te ora. ʻUa faʻataʻa pāʻatoʻahia rā, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. E tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Petero i te reira parau, Petero 2 i te pene 3 i te ʻīrava 9, ʻaore ā te Fatu i faʻaroa roa i tāna ra parau mai tā te tahi pae e parau ra. Faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna, ʻaore hinaʻaro ʻia pohe te hōʻē, ʻia roaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. Tē māramarama ra e tāua ē, i roto i te taime mātāmua ʻaita tō tātou ao e topa atu ra i roto i te hara, ʻia hiʻo te Atua i te mau mea atoʻa, e mea maitaʻi anaʻe ia. E muri mai ʻua ʻite tāua ē, ʻua tae mai te faʻahema, ʻua hiʻa te taʻata tā te Atua i hāmani, e nā roto i tōna here, tōna maitaʻi, ʻua faʻataʻa ātea te Atua i te hōʻē rāveʻa o te parauhia te parau nō te ʻēʻa o te faʻaoraraʻa. Nā roto ia Ietu, e te rāveʻa tā Ietu i rave nō te faʻatiʻamā i te taʻata mai roto mai tāna hara, e te tātararaʻa mai ana mai roto mai te mana o te pohe, maoti rā te tātauro ia. Parau e Pauro ē, ʻeiaha maori vau e ʻāruehia, maoti rā te tātauro o te Metia. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu ʻua pohe Ietu, e ʻua tiʻa faʻahou mai, e au atoʻa ia, ʻeiaha atoʻa ia tātou e tae ai ʻia pohe i roto ia tātou, nō te mea, te tiʻafaʻahouraʻa tā ʻoe e faʻatupu, mea faufaʻa ia e riro te reira ei ʻoaʻoaraʻa nā ʻoe, nō te mea, ʻua pohe ʻoe iā ʻoe iho, mai tā Pauro e parau atoʻa ra ē, ʻua faʻatātaurohia ʻoe mai tō te Metia ra, tē ora hua nei, e ʻere hua rā vau, te Metia rā tē ora nei i roto iāʻu nei, tē ora nei ai te faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua. Nō reira, mea faufaʻa ia nō tātou, te ʻiteraʻa i teie mahana, ʻaita te Pīpīria e hinaʻaro ra e vaiiho ia tātou i roto i te feʻaʻaraʻa, ʻaore rā, i roto i te pāpū ʻoreraʻa o teie mau parau. Te reira ia te manaʻo tumu nō inanahi nei, e hau atu ā, tē vai ra te puna o te ora ʻo Ietu, e ʻaita e ʻēʻa ʻē atu ā nō te haere i te Metua ra, mea nā roto ia Ietu. Inanahi nei, ʻua faʻaʻitehia mai ia tātou ē, te taʻatoʻaraʻa, te feiā i fāriʻi, te feiā e haʻafaufaʻa, te feiā e pāhono i te piʻiraʻa o te aroha o te Atua, ʻua maitaʻi ia rātou i te fāriʻiraʻa i te aroha o te Atua. ʻĀreʻa rā te feiā e ʻore e pāhono i te reira, e ʻere mai te mea ra e parau tātou ē ʻua ʻino ia, nō te mea ra rā ē, ʻua faʻatura te Atua i tā rātou faʻaotiraʻa, e tā rātou māʻitiraʻa. E nāhea tātou i te ʻiteraʻa i te reira mau parau, ʻia hoʻi hoʻi ia tātou i roto i te parau nā te Atua, e ʻia taiʻo tātou i te parau nā te Atua, ʻua ineine ia te Vārua Maitaʻi i te haʻamāramarama ia tātou, E nā roto i tō tātou faʻaroʻo i te Atua, e tūraʻi te reira ia tātou ʻia auraro, e ʻia faʻaau tō tātou oraraʻa i te mea e pāpaʻihia. Terā ia. ʻIa, māuruuru e te ʻorometua, e maoti rā, ʻaita atu hoʻi ia ʻo Ietu nei. E faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra ia tātou, tā tātou ʻīrava tumu paʻi hōroʻahia mai nō te hepetoma, terā ia roto i te Ioane i te pene 14 i te ʻīrava 6, ʻo Ietu hoʻi terā e haʻapāpū mai te reira, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau e te ora. Nō reira, tei roto anaʻe ia Ietu anaʻe, ʻaita e te tahi ʻēʻa ʻē atu, i roto anaʻe iāna. E ʻaore roa e taʻata e tae i te ʻorometua ra, maori rā, nā roto ia Ietu. Nō reira, māuruuru nō te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, e poto noa, e nehenehe ai tātou e fānaʻo i mua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e hōroʻahia mai roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie nei, haere mai tātou i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, tō teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi ia terā tumu parau, pātoʻi i te puna o te ora. ʻOia mau, ʻua faʻaʻite mai te Pīpīria, te parau o te ʻEvaneria tā Ioane pāpaʻi, te mau maitaʻi atoʻa, ʻaore rā te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave, ʻo tō tātou faʻaoraraʻa. ʻĀreʻa rā, tē vai ra, ʻua haʻapaʻo, faʻaʻite atoʻa mai Ioane, tē vai atoʻa ra te pātoʻi i te reira. Teie nei te mau ʻīrava i hōroʻahia mai nei, nō te tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei, terā ia roto i te Ioane, i te pene 1, e te tahi ʻīrava i hōroʻahia mai, e ʻīrava 5, ʻīrava 5. Ioane, pene 1, te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, i ʻanaʻana mai na te māramarama i te pōiri, ʻaita rā te pōiri i fāriʻi atu. Te tahi ia hiʻoraʻa, terā ia manaʻo ni, terā manaʻo pātoʻi. E i roto i te ʻīrava 10, e te 11, tē nā ʻō ra, i te ao nei ʻoia, e nāna i hāmani i teie nei ao, e ʻaita tō te ao i ʻite atu iāna. Te ʻīrava 11, i haere mai nei ʻoia i ōna iho ra, ʻaore tōna iho ra taʻata i ʻite atu iāna. I te mau manaʻo pātoʻi nei teie tā tāua i te mau ʻīrava. E aha tā te mau, tā Ioane, e tā te haʻapiʻiraʻa tāpati atoʻa, nā reira faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie mahana. ʻIa hiʻo na tāua i te manaʻo o Ioane i ʻō nei i roto i tāna pāpaʻiraʻa, te faʻahoʻiraʻa ʻōna ia Ietu i roto i te ʻīrava 1, e Atua teie. E ʻere rā te hōʻē Atua parau noa, nō te mea te ʻīrava 14, ʻua riro mai te roto ei taʻata. Terā tōna auraʻa, ʻa tahi, te mea e vai ra i roto i te upoʻo o te feruriraʻa o Ioane, te faʻahoʻiraʻa ia i te tūraʻiraʻa i te taʻata ia ʻite ʻo Ietu, e ʻere noa ʻoia i te Metia, e ʻere noa ʻoia i te tamaiti nā Iotefa rāua Maria, e ʻere noa ʻoia i te tamaiti nā te taʻata nei, e ʻere noa atoʻa i te tamaiti nā te Atua, e Atua atoʻa rā ʻoia. E ʻere rā te hōʻē Atua parau noa. E ʻere atoʻa i te Atua hāmanihia. E nō te faʻaʻite ia tātou ē, e parau nei, e ʻere te Atua parau noa, tē ʻāpeʻe ra te ʻohipa tāna e rave ra, e te mea o tāna e parau. ʻEre? Nō te mea nā te ʻīrava 14 e parau ra ia tātou, i riro mai nei te roto ei taʻata, ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei, e ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au i te tamaiti fānau tahi a te Metua ra. ʻĀmene. E ʻua ʻite maitaʻi i te parau mau. Teie nei, i haere anaʻe mai tāua i te mau ʻīrava i muri iho mai, e ʻere noa ʻoia i te Atua, tē haʻapāpū atoʻa mai ra i ʻō nei ē, te parau te poieteraʻa i haʻapāpūhia i roto i te Tenete i te pene 1, te reira atoʻa Ietu. Teie atoʻa Ietu. Nā te ʻīrava e haʻapāpū ra. Haʻapāpū ra te parau nā te Atua ia tātou i ʻō nei ē, i roto i teie pene, e hoʻi atoʻa mai te parau te poieteraʻa. E faʻahoʻi mai ra ʻo Ioane Papatito ʻa tahi i te tiʻaraʻa Atua o Ietu, ʻa piti, faʻahoʻi mai ra ʻōna i te tiʻaraʻa poiete o Ietu, e ʻa toru, faʻaʻite atoʻa mai ra ʻōna i te parau nō te tāpaʻo o te ora o te taʻata, mea nā roto anaʻe ia Ietu. E hau atu ai te reira, ʻia taiʻo anaʻe tāua i te ʻīrava 5, i ʻanaʻana mai na te māramarama, terā tōna auraʻa, i ʻanaʻana mai na te aha? Te here o te Atua, te aroha o te Atua. ʻUa ʻanaʻana mai na te reira, teie nei rā, ʻaita rā te pōiri, terā tōna auraʻa, ʻaita tō rātou ʻāʻau, ʻaita tō rātou manaʻo i fāriʻi. Teie, terā tā Ioane i parau ra e Atua ʻoia, e mana poiete teie, e ora tō roto iāna, ʻia faʻaroʻo te ʻĀti Iuta i te parau, ʻaita tō rātou ʻāʻau e fāriʻi ra i te reira. ʻAita rātou i hinaʻaro ra e parauhia ē, ʻo Ietu e Atua, ʻo Ietu e mana poiete, ʻo Ietu teie nā te tāviri o te ora. E tē vai ra te reira parau tāua, te reira ʻāʻau fāriʻi ʻore, terā ʻāʻau ʻetaʻeta, terā huru tiʻaturiraʻa i roto ia rātou ē, e ʻere ʻoia i te aha, e ʻere ʻoia i te Atua. ʻUa pārahi rātou i roto i te ʻore, e ʻua pārahi rātou i roto i te ʻāʻau fāriʻi ʻore. Hinaʻaro e taiʻo tāua i teie ʻīrava i roto i te ʻEfetia i te pene 2, e te ʻīrava 12. ʻEfetia i te pene 2, e te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra te reo o te Pīpīria, e tē taʻa ʻē ra ʻoutou i te Metia i reira, e te taʻata ʻē hoʻi i te ʻāmuiraʻa ʻĪteraʻera ra, e te piri, e taʻa ʻore i te mau faufaʻa i parauhia mai ra, e te tiʻaturiraʻa ʻore, e ʻaore hoʻi e Atua i te ao nei. Taiʻo anaʻe tāua i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, e tēnā na, ʻa haʻamanaʻo iho ʻoutou, e ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho i te tino ra. E i parauhia ʻo te peritome ʻore, e te feiā i parauhia ʻo te peritome i tino ra, i ravehia e te rima nei. E te taʻa ʻē ra ʻoutou i te Metia i reira. Tē taʻa ra ia tāua ē, terā paʻi pōiri tā Ioane e parau ra i ʻō nei. E ʻere terā pōiri tā tāua e parau ra ē, ʻaita rātou i māramarama. Terā rā pōiri ē, ʻaita rātou i fāriʻi. Nō te aha? Nō te mea tē vai noa ra rātou i roto i te faufaʻa o te peritome. Tē vai noa ra rātou i roto i te faʻanahoraʻa o te piri. Tē vai noa ra rātou i roto i te faufaʻa mātāmua. Terā tōna auraʻa i raro aʻe i te ture a Mōte. Nō rātou, e au te hōʻē Metia i haere mai, nō te faʻaora ia rātou i te mana tītī o Roma. E ʻia tātara Ioane i tāna ʻevaneria, tāna hiʻoraʻa nō niʻa iho i teie tamaiti tā Iotefa e ʻo Maria, e te parauraʻa mai teie te mea ē, e tamaiti teie, parau mau e tamaiti nā Iotefa rā ʻo Maria, nōna rā, e Atua teie, hou te tumu o teie nei ao ʻua vai ʻē na ʻoia, i vai na ʻoia, e ʻaita te mau mouʻa i fānauhia atu ra, i vai na ʻoia. E i ʻō nei, tē haʻapāpū noa mai ra Pauro ia tātou i te poʻipoʻi ē, nō te aha rātou, ʻaita rātou i fāriʻi, nō te hōʻē noa ia tumu. Nō te mea tē vai noa ra rātou i raro aʻe i te tāpaʻo piri e te ata. Tei raro aʻe noa ia rātou i te ture mātāmua, i raro aʻe i te ture a Mōte. E nō te reira nō rātou, e ʻere teie te taʻata e au ʻia pāhono, ʻia au i te parau tā Ioane e parau ra ē, e Atua, e mana poiete, e ora. Eʻita teie mau tumu parau, eʻita teie mau manaʻo e tano ʻia parauhia nō niʻa ia Ietu. Nō te mea ʻo Ietu, ʻaita ʻōna e pāhono ra i teie mau tītauraʻa. Tō rātou hinaʻaro. Tō rātou terā manaʻo. Tē parau na te Pīpīria i ʻō nei nō terā pōiri, e ʻere nō te mea ʻaita rātou i ʻite. Nō te mea rā, ʻaita rātou e fāriʻi, ʻia hiʻo rātou, teie taʻata, ʻaita ʻōna e pāhono ra i te mau tītauraʻa. E ʻere te taʻata tano nō te pāhono i te mau tītauraʻa. Nō Ioane, mea pāpū maitaʻi. Nō rātou rā, nō te aha, nō te mea, tē vai noa ra rātou i raro aʻe i te ata, tē vai noa ra rātou i raro aʻe i te ture a Mōte. ʻOia, māuruuru, te tahi manaʻo tāʻu, ʻorometua, i roto paʻi i terā ʻīrava 10, te ʻevaneria a Ioane, i te pene 1 hoʻi, te ʻīrava 10 ra. E tē nā ʻō atoʻa ra paʻi terā ʻīrava. I te ao nei ʻoia, e nāna i hāmani i teie nei ao, e ʻaita tō te ao i ʻite atu iāna. Mai te mea ra, e ʻere noa atoʻa ia nō te mau ʻĀti Iuta nei, nō te mau taʻata atoʻa ra i te ao nei. E. Mea pāpū maitaʻi te reira parau. Teie nei rā, i roto i terā parau nō te ʻite, tā parau e pōiri, e piti auraʻa tōna. Nō teie mau taʻata, teie pōiri parauhia ra nō te ʻĀti Iuta, terā ia pōiri fāriʻi ʻore. Fāriʻi ʻore. Nō te mau taʻata ra o teie ao, e ʻere ia te pōiri fāriʻi ʻore, e pōiri ʻite ʻore. ʻIte ʻore. E ʻere hōʻē ā huru. Teie nei, i roto i te pōiri ʻite ʻore, e te pōiri parau tāua fāriʻi ʻore, e ʻere hōʻē ā huru. Teie nei nō teie mau taʻata, e pōiri fāriʻi ʻore, ʻāreʻa nō te mau taʻata o teie ao, e pōiri ʻite ʻore ia te reira. E teie nei, e te ua tiʻa atoʻa e terā parau, nō tātou i teie, nō tātou atoʻa i teie mahana. Tē ora nei tātou, e au atoʻa ia tō te ao, te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa i te paraneta nei, ʻia ʻite, ʻia fāriʻi atoʻa ia Ietu, e ora nō tātou. ʻIa taiʻo anaʻe mai tāua i teie parau i roto i te Mātaio pene 24. Re, taiʻo tāua i teie ʻīrava, i roto i te Mātaio pene 24, e te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, e parau haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei, e ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa ihora ia i reira. ʻIa hiʻo anaʻe tāua i ʻō nei, e au teie ʻevaneria nō niʻa ia Ietu, ʻia parau haerehia i roto i teie ao. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻia ʻite noa. ʻeiaha ʻia fāriʻi, ʻia ʻite noa, pour rendre témoignage. Tē ʻite noa ra rātou, ʻua oti, muri iho, tei te taʻata tātaʻitahi atu ra ïa te faʻaotiraʻa nō niʻa i te reira parau. ʻIa hoʻi anaʻe mai tāua i roto i terā parau nō te pōiri noa ïa, i roto i te Torinetia 2 i te pene 4 e te ʻīrava 6. Torinetia 2 i te pene 4 e te ʻīrava 6. ʻO te Atua hoʻi ʻo tē faʻaue i te māramarama ʻia ʻanaʻana mai, nō roto mai, nō roto i te pōiri ra. ʻO tē ʻanaʻana mai i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻia noaʻa te māramarama o te ʻite i te hanahana o te Atua i te mata o Ietu Metia ra. Te māramarama maitaʻi ra tātou i ʻō nei ē, tē nā ʻō ra ʻo te Atua hoʻi ʻo tē faʻaue i te māramarama ʻia ʻanaʻana mai i roto i te pōiri. ʻO tē ʻanaʻana mai i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻia noaʻa te māramarama o te ʻite i te hanahana o te Atua i te Metia, i te mata o Ietu Metia. Tē ʻite ra tāua i ʻō nei ē, te pōiri fāriʻi ʻore, te pōiri ʻite ʻore, mea faufaʻa, e au iho ā te aha? E au i faʻaʻitehia. E te ʻohipa ïa tā Ioane e rave ra i teie taime, te tuʻutuʻu ʻore ra i te parau ē, ʻaita, ʻo Ietu, e Atua ʻoia, ʻa piti, mana poiete ʻoia, ʻa toru, mana faʻaora atoʻa ʻoia. E ʻia faʻaroʻo rātou, tē vai ra te fāriʻi ʻore i roto i te reira manaʻo. E te reira, nehenehe atoʻa te reira huru i teie mahana atoʻa. Nō te mea tē vai ra te mau taʻata i roto atoʻa i te faʻaroʻo Teretetiano, tē ʻore fāriʻi nei iā Ietu ei Atua. Tē vai nei. Tē vai ra te ʻite. Tē vai nei te reira huru tiʻaturiraʻa, terā rā, ʻia faʻaea anaʻe tāua i roto i te parau i pāpaʻihia, tē haʻapāpū noa mai ra te Pīpīria ia tātou i te poʻipoʻi ē, ʻo Ietu, e ʻere ʻoia i te hōʻē Atua naʻinaʻi, e Atua ʻoia, e Atua rahi, hōʻē ā tōna faito, e tō te Metua. Hōʻē ā tiʻaraʻa. Hōʻē ā tiʻaraʻa tō rātou. ʻAita te tahi hai te tahi. Terā rā, tuhaʻa ʻē tā te tahi, tuhaʻa ʻē tā te tahi. ʻOia. Māuruuru te ʻorometua. ʻAfai, te tahi atoʻa manaʻo e te ʻorometua, i niʻa hoʻi i te parau, nō tō te ao taʻatoʻa nei, nō teie paraneta taʻatoʻa paʻi i ʻite. E, tē haʻamanaʻo ra terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo paʻi. Pene 14 i te ʻīrava 6. ʻIa raʻehia paʻi te ʻevaneria, ʻeiaha noa nō te ʻāti Iuta anaʻe, nō te taʻata atoʻa ra i te paraneta. E tē nā ʻō ra paʻi ia te ʻīrava, te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 6. Hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra, e poro atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra. E muri mai te, e haʻapāpū, te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Teie nei, i roto i terā faʻahitiraʻa parau tā Ioane ʻApotarupo e faʻahiti ra, ʻaita ia hōʻē taʻata e maʻiri. Mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, tātou atoʻa te reo, nūnaʻa Pōrīnetia nei, nō tātou atoʻa teie parau, nō tātou atoʻa te au ʻia ʻimi, e ʻia fāriʻi iā Ietu. Parau pāpū roa te reira. Nō te faʻaʻite ia tātou i te poʻipoʻi ē, te aroha o te Atua, ʻaita ʻoia i vai noa i ʻō te ʻāti Iuta. I ʻō te ʻāti Iuta. ʻUa haere roa atoʻa mai ra i Tahiti nei. ʻUa haere roa atoʻa mai i ʻō tātou nei, Pōrīnetia nei. ʻUa tae atoʻahia tātou. Terā ia tōna auraʻa. ʻAita hōʻē taʻata e nehenehe e parau ai ē, e ʻaita te Atua i haʻapaʻo mai ai tātou. Te vāhi fifi ra i teie mahana i roto i te oraraʻa Teretetiano, tē ʻite nei tāua ē, tē faʻahoʻihia mai nei te mau atua ʻētene. Parau tāua ē, e mā te faʻariroraʻa i teie mau atua ʻētene, ʻaore rā te mau atua o te mau fenua, mai te mea ra ē, teie ia atua tā tātou e haʻamori nei, i au tā te Pīpīria haʻapiʻi ra. E ʻere roa atu ra. E ʻere roa atu ra te reira. E ʻia hiʻo anaʻe tāua i teie mahana, mai ʻō tātou nei i Tahiti nei, hōʻē ā huru vairaʻa. Tē vai ra te reira huru tiʻaturiraʻa ē, ʻia hiʻo anaʻe tāua i te upoʻo parau, nā reira te pātoʻiraʻa i te puna o te ora. Teie mahana tē ʻite ra tātou i teie mahana ē, tē parauhia nei ʻo Iehova nā te ʻāti Iuta. Ietu nā te ʻāti Iuta. E tē parau nei au i te poʻipoʻi ē, ʻaita te reira hiʻoraʻa i roto i te parau nā te Atua. Parau mau, te Pīpīria, te rahiraʻa o te mau ʻāʻamu i vaihohia mai, nō te oraraʻa ia o teie nūnaʻa, ʻo tei māʻitihia e te Atua, nō te faʻaʻite, nō te faʻaʻiteraʻa i te tupuraʻa ʻohipa, te mau mea e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, te mau mea e au ʻeiaha e nā reira faʻahou, e te mau mea e au ʻia haʻamaitaʻi, te mau mea e au ʻia tāmau ai te rave. E nō reira, ʻia taiʻo anaʻe vau i te Pīpīria, ʻAita vau e hiʻo ra i roto i terā hiʻoraʻa ē, e ʻāʻamu ʻĀti Iuta teie, ʻaore rā e hiʻoraʻa ʻĀti Iuta teie. Nō te mea, nā Pauro iho i parau ē, te parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia, mea faʻauruahia mai te Atua. Mea maitaʻi haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha e haʻapiʻi noa i te ʻĀti Iuta, ʻeiaha e haʻapiʻi noa i te Hereni, haʻapiʻi atoʻa ra ia tātou, e manaʻo vau e tae mai ai teie puta i ō tātou i Tahiti nei, nō te mea ʻua ʻite atoʻa te Atua, nō roto atoʻa mai tātou iāna. E ʻere rā nāna tātou i hāmani, e nōna tātou. I tae mai ai teie parau tātou ē, nā roto i te aroha o te Atua, teie mau ʻaito nō te parau mau, teie nei mau mitionare ʻo tē vaiiho i tō rātou fenua, e ʻo tē vaiiho atoʻa i tō rātou tei faʻaʻere ia rātou nō te ʻevaneria, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻanaho atoʻa i te aroha o te Atua i teie mahana, ʻia au i te tūramaraʻa te parau a te Atua. Te vāhi paʻi ra i teie mahana, tē pūtō faʻahouhia ra, tē faʻahoro faʻahouhia ra te taʻata, e ʻere faʻahou ā i roto i te parau a te Atua, tē faʻahoʻihia ra rā i roto i te parau tāua i te peu tumu, te rua tumu, e tē vai atu ra. E te reira ʻua haʻapāpū atoʻa Pauro, e taiʻo atu ai te reira ʻīrava, i roto i te Timoteo 2 i te pene 4, nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, e tē ora nei tātou i roto i te reira anotau. Timoteo 2 pene 4, tē nā ʻō ra te ʻīrava 2, te ʻīrava 3, e te ʻīrava 4. E faʻaʻite hua ʻoe i te parau ʻia onoono maitaʻi ai i te hora au, e te hora au ʻore. E faʻaʻite hua i te hapa e aʻo atu. E faʻaitoito atu mā te faʻaʻoromaʻi rahi, e te haʻapiʻi-maitaʻi-raʻa atu. Tē vai atu ra hoʻi te tau, e ʻore ai rātou e fāriʻi ai i te parau mau. Nō te ānuenue o tō rātou tariʻa, e haʻaputu ia rātou i te ʻorometua ʻia au i tō rātou hinaʻaro. E tē nā ʻō ra ē, e fāriu ʻē tō rātou tariʻa i te parau mau, ʻa ʻōpaʻi tiʻa atu ai i te fāpura. ʻUa ʻite ātea ʻo Pauro ē, teie te ʻohipa e tupu i roto i tō tātou ao. ʻUa ʻite ʻoia tē vai ra te tau, eʻita te taʻata e haʻapaʻo i te parau i pāpaʻihia. E faʻahoro, e pūtō haere, e tāvere haerehia te ʻāʻau o te taʻata, te manaʻo o te taʻata, i roto i te fāpura. E aha teie mea e fāpura? ʻĀʻai. ʻĀʻamu. ʻĀʻamu. Mea hāmanihia. E te vāhi fifi, te mau peu tumu, te rua tumu, e te vāhi fifi i teie mahana, tē faʻafāpurahia nei te parau a te Atua, te Pīpīria, te mau mea e pāpaʻihia i te Pīpīria, tē haʻapiʻihia nei, tē faʻataʻerohia nei te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana i te parauraʻa ē, te mau ʻāʻamu i roto i te Pīpīria, nō vai ra mā, nō te ʻĀti Iuta, e ʻāpiti, teie mau ʻāʻamu i roto, nehenehe atoʻa e parau ē mau fāpura. Terā ia tōna auraʻa, ʻeiaha paʻi nā ʻoe e haere i tō vai ra ʻāʻamu, ʻaita ʻoe e ʻite i tō ʻoe iho ʻāʻamu. E taiʻo na ra tātou i te parau nā te Atua, te parau nā te Atua, te Pīpīria, te vaha o te Atua teie. Tē haere mai nei e paraparau ia tātou, e faʻaʻite mai ia tātou i te ʻēʻa e au ia tātou ʻia rave. Nō te mea, ʻia pūʻohu na tātou i te Pīpīria, e haere mai ʻoia, ʻua haere mai ʻoia, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. E terā te manaʻo tumu tā tātou atoʻa e au ʻia tāpeʻa mai, nō tātou i te poʻipoʻi, i te uiuiraʻa tātou, e au tātou i haʻapaʻo maitaʻi. ʻIa ʻore tātou ʻia topa atoʻa i roto i terā nātura taʻata, i roto i terā feruriraʻa manaʻo ē, ʻa riro atoʻa atu e tātou e mau feiā pātoʻi i te puna o te ora. Puna o te ora. Mai tā te ʻīrava e parau ra ē, ʻanaʻana noa mai ia te māramarama, ʻaita te pōiri, terā pōiri, e ʻere te pōiri ʻite ʻore, e pōiri fāriʻi ʻore. Nō tātou i te Nō tātou i te mahana. Fāriʻi i te mahana. E, nō te mea i te mahana, tē ʻite ra tātou ē, ʻua māramarama tātou ia i te haʻapiʻiraʻa o te parau tohu ē, ʻo vai tō muri i te mau tōtōāraʻa, ʻo vai tō muri i te mau māreiraʻa, te mau faʻahemaraʻa, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou ʻo vai. E, nō te mea ʻua ʻite Tātani maʻa taime poto roa tōna e toe nei, e aha tāna ʻōpuaraʻa i te mahana, ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa e faʻataʻero i te taʻata, faʻainu i te taʻata i tāna ʻāuʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite ē, ā, ʻua tano iho ā tāna. E aha te tumu e vai hiʻa ai, nō te mau mana o tāna parau. Teie mahana hōʻē ʻahuru. E au tātou ʻia faʻaitoitohia i te faʻaea i te parau i pāpaʻihia, e te tiʻaturi i te parau i pāpaʻihia. E te reira mea nā roto anaʻe i te faʻaroʻo, ʻia ʻore tātou ʻia faʻaruʻe i te tumu o te ora. ʻO Ietu. ʻIa, māuruuru ʻorometua, mea rahi atu te mau manaʻo nehenehe e faʻahiti i te vāhi. E, nō reira, e teie nei, e hoʻi mai tāua nei, tē vai nei hōʻē ʻīrava atoʻa i hōroʻahia mai, e manaʻo atu atoʻa ʻoe, i roto i te Hepera, te pene 10 e te ʻīrava 35. Hepera, pene 10 e te ʻīrava 35. Te tahi atoʻa ia poroʻi teie, tā te parau a te Atua hinaʻaro ra i te hōroʻa mai ia tātou. Hepera, pene 10, ʻīrava 35. E teie nei, ʻeiaha e faʻaruʻe i tō ʻoutou itoito, e utuʻa rahi hoʻi te hoʻo i te reira. Nehenehe atoʻa tātou i te ʻīrava 36. E ʻia faʻaʻoromaʻi tāmau ʻoutou e tiʻa ai, ʻua oti anaʻe ia ʻoutou i te haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro, ʻia noaʻa ia ʻoutou te utuʻa i parauhia mai ra. ʻĪrava 37, e vāhi iti poto roa te toe, e tae mai ai te taʻa ʻē mai, e ʻore roa e faʻaroaroa. Tē ʻite ra tāua i ʻō nei e reni hopeʻa teie. ʻŌtuʻe hopeʻa teie, e tē parauhia mai ra ia tātou ē, i roto paʻi i teie hora hopeʻa tā tātou e ora nei, ʻua fātata roa te taime e paʻaina, e pātei ai te oe o te raʻi. ʻUa fātata roa te reira taime, i roto rā i terā taime, e aha tā Pauro e hinaʻaro ra e parau ia tātou? E teie nei, ʻeiaha e faʻaruʻe. Tāpeʻa i te paʻari, ʻeiaha e faʻaruʻe i tō ʻoutou itoito, nō te aha, ʻia parau anaʻe i te parau ē, ʻeiaha e faʻaruʻe, tāpaʻo hoʻi teie ē, tē faʻaruʻe nei. Nō reira, nō tātou o teie nei, roto paʻi, parau, roto i te oraraʻa teretitiano. Iāʻu iho nei, i te tamariʻiraʻa mai, parau te oraraʻa teretitiano, faʻaʻohipa-noa-hia te Pīpīria, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, mau ʻĒtārētia atoʻa, tē faʻaʻohipahia ra te Pīpīria, e haʻapiʻiraʻa. E tae mai te mea, te haʻamata ra e taui. E nō reira teie, ʻia hiʻo anaʻe vau te ʻīrava tā Pauro e hōroʻa mai ra i tō Hepera, e teie nei, ʻeiaha e faʻaruʻe i tō ʻoutou itoito. Terā itoito paʻi tā te mau metua teretitiano, i pūpū mai paʻi i roto i te nūnaʻa, mai te taeraʻa mai te ʻevaneria i ō tātou nei, Pōrīnetia nei, e te ʻevaneria ra, tē vai ra terā tiʻaraʻa, e pātoʻi teie parau nā te Atua. ʻĀreʻa rā tē poroʻi mai ra ʻo Pauro, e teie nei, ʻeiaha e faʻaruʻe i tō ʻoutou itoito. Terā itoito tō te mau metua i te arataʻiraʻa mai i teie parau. I ʻite ai te uʻi tamariʻi e tae mai i tō tātou mahana, e aha rā paʻi tō tātou huru, e aha tā tātou raveraʻa, e aha tā tātou faʻanahoraʻa i teie mahana nei. Nō te mea te fifi tā tātou i teie nei te mahana, ʻia au paʻi te parau e pātoʻi i te puna o te ora. Tē ʻite nei tātou i teie mahana, i roto i te oraraʻa teretetiano, i roto i te faʻaroʻo teretetiano i teie mahana, mea rahi roa te mau ʻohipa ʻānoʻi. Mea rahi roa te mau ʻohipa ʻānoʻi i teie mahana, ravehia mai te peu tumu, ravehia mai te hīroʻa tumu, ʻānoʻihia i roto i te oraraʻa teretetiano. E te faʻariroraʻa i te reira, mai te mea e ʻere te hara, e ʻere te maʻi. E nehenehe noa. E nehenehe noa. ʻIa hiʻo anaʻe rā tāua i roto i nā taʻata toʻopiti ia Taina rāua ʻĀpera, ʻua pūpū ʻo Taina ʻia au i tā te ʻāʻau e manaʻo ra mea maitaʻi. ʻĀʻau taʻata. E, te ʻāʻau ē, ʻua tano terā, e rave mai terā. ʻĀreʻa ʻo ʻĀpera ʻua haʻapaʻo ʻoia mai te faʻauehia mai, mai te parauhia mai. Te parauhia mai. Teie nei tāua i ʻite ai ē, e piti hoʻi pupu taʻata. Hōʻē pupu taʻata e auraro rātou i te parau i pāpaʻihia, e hōʻē pupu taʻata e auraro rātou i tō rātou iho manaʻo. E ʻia hiʻo na ʻoe i roto i te manaʻo taʻata, ʻua tano tō hoa, e paʻi nehenehe tō ʻoe nā ʻō, te uiraʻa rā e ui, ʻua tano rānei tā te Atua i parau mai. Nā te Atua ānei te reira faʻaueraʻa. Nō roto mai ānei te reira iāna. E te mahana tē ʻite nei tāua, tē rave māmāhia nei i roto i te oraraʻa teretetiano, i te parau nō te oraraʻa teretetiano, te parau nō te faʻaroʻo teretetiano. Tē vai ra terā parau e rave māmā noa, tē vai ra te oraraʻa pūmahana i teie mahana. E, ʻaita i toʻetoʻe roa, ʻaita i veʻaveʻa roa, nehenehe e haere riʻi mai tāmoʻo rā riʻi, hōʻē ʻāvaʻe i ʻō mai, hōʻē ʻāvaʻe i ʻō nei atu. E nā ʻō noa e Atua aroha, e Atua maitaʻi. ʻAita i hape, haʻamanaʻo rā. ʻOti atoʻa na. E, haʻamanaʻo rā, i roto i te aroha tō te Atua, e haʻapiʻi atoʻa mai ʻōna, tē nā hea roto i te puta ʻApotarupo. E taiʻo tāua i te reira parau, i reira tāua e hoʻi mai ai i teie ʻīrava tā tāua i taiʻo iho nei. I roto i te puta ʻApotarupo i te pene 3, te parau tāna i faʻahiti i te ʻĒtārētia o Raotitea. Ia, ʻApotarupo i te pene 19. 19? Pene 3 ʻīrava 19. Pene 3, ʻoe. Tē nā ʻō ra, ʻo tāʻu i here ra, ʻo tāʻu e aʻo, e papaʻi hoʻi, e te nānā, ʻa faʻaitoito, e tātarahapa. Piʻiraʻa ia. Piʻiraʻa a te Atua terā. ʻO tāʻu i here, tāʻu ia e aʻo. ʻEre? Faʻahaʻamanaʻo noa mai ra te mau parau ia tāua ē, Mea faufaʻa nō tātou i teie mahana, ʻia ʻore tātou ʻia mataara, ʻia ʻore tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, mai te peu i niʻa i tō tātou faʻaroʻo, i niʻa hoʻi tō tātou oraraʻa teretetiāno ē, tē rave nei tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa, te tahi mau ʻohipa ʻaita e tano ra i te hinaʻaro o te Atua. Tei roto atoʻa i terā manaʻo ē, tē pātoʻi ra tātou i te puna o te ora. ʻAita e peʻapeʻa nō tō ʻoe ʻite ʻore. Mai te peu ra nō tō ʻoe ʻite. ʻUa ʻite. E nō te fāriʻi ʻore rā. ʻEre. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻo tē ʻite i te mea maitaʻi ʻaore i rave, ʻua riro ïa ei hara nāna. Teie nei haʻapiʻiraʻa rahi hoʻi ïa te reira nō tātou atoʻa i teie mahana, te pāpūraʻa tātou ē, te uiui atoʻa ra ē, ʻaita atoʻa rānei vau e pātoʻi ra i te puna o te ora. Nā roto i tōʻu oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tāʻu mau peu, tāʻu mau parau, tōʻu mau huru, te māʻa tā ʻoe e ʻamu ra, te ʻahu tā ʻoe e ʻahu ra, te ʻohipa tā ʻoe e rave ra, te mau vāhi tā ʻoe e haere nei, te mau mea tā ʻoe e mātaʻitaʻi nei, te mau mea tā ʻoe e faʻaroʻo nei, te mau mea tā ʻoe e tuʻu nei i niʻa iho iāʻu. ʻAita atoʻa rānei vau e pātoʻi ra i te puna o te ora. Tā te Atua Tā te Atua faʻanahoraʻa i hōroʻa mai nō ʻoe. Māuruuru te ʻorometua, nō reira, tē tuatāpapa nei tātou te ʻevaneria tā Ioane i pāpaʻi, e tē hiʻo ra vau, tē ʻite ra vau i te mea, e ʻite paʻi nehenehe e vaiiho nō teie mau parau faʻaara, nō rātou anaʻe i te anotau o Ietu. ʻUa riro atoʻa ra ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo, e taiʻo, e tuatāpapa, ʻia ʻite atoʻa rātou. Nō reira, e au mau hoʻi ïa teie mau parau, ʻia hōhorahia, ʻia faʻaʻitehia, i mua i te nūnaʻa, i mua i te taʻata e faʻaroʻo mai ra. ʻIa ʻite atoʻa rātou, mea maitaʻi tātou ʻia hoʻi i roto iā Ietu, e vai ʻoia, e vai, e vai ā, e vai a muri noa atu. ʻAita tōna e hopeʻa ra. Nō reira, ʻoia ïa tā tātou e au ʻia peʻe. Te tahi manaʻo te ʻorometua, iho paʻi ïa terā, ʻua hope tō ʻoe manaʻo i terā Hepera pene 10 i roto 15? E, ʻaita. E hiʻo ana tāua i roto i te mau manaʻo, e mau parau faʻaitoito tē nā Paulo. Nō mai roto i terā taime, tē ʻite ra tāua ē, ʻia parau anaʻe te parau ē, ʻeiaha e faʻaruʻe, tāpaʻo faʻaʻite, tē vai ra terā ʻōpuaraʻa e faʻaruʻe. E tō te aha, nō te mea, tē ʻitehia ra te mau haʻafeʻaʻaraʻa, te mau rāmāraʻa, te mau faʻatōʻaruʻaruraʻa, e te ʻūʻana tē ʻōmua atoʻa mai ra te hāmani ʻinoraʻa, i parau e Paulo ʻeiaha ʻoutou e nā reira. Faʻaitoito i te tāpeʻa i te paʻari. ʻEre? ʻEiaha e faʻapaʻari i te ʻāʻau, faʻaitoito rā i te tāpeʻa i te paʻari. Tāpeʻa, mau pāpū, mau pāpū i te parau mau, mau pāpū i tō ʻoutou faʻaroʻo i roto iā Ietu, ʻeiaha paʻi faʻaruʻehia. Nō te aha, tē nā ʻō ra ʻō nei ē, e utuʻa rahi hoʻi te hoʻo i te reira. Tāpeʻa maitaʻi. Nō te mea ʻia tae i te hopeʻa. ʻUa ʻite au ē, ʻeita te reira e hōroʻahia i te rōpūraʻa o te ʻaroraʻa. ʻIa tae roa i te hopeʻa. E mea pāpū maitaʻi ïa ē, i roto i terā hororaʻa, e ō mai hoʻi te feʻaʻa, te tōʻaruʻaru, te fiu, e te taʻahoa, e te vai atu ra. ʻIa vai anaʻe ra rā terā tiʻaturiraʻa, ʻua ʻite ʻoe ʻo vai tā ʻoe tiʻaturiraʻa, e aha te fā tā ʻoe tāpapa ra, te ʻaveiʻa tā ʻoe tītau ra, mea pāpū maitaʻi ïa ē, ʻia tae anaʻe i te hopeʻa, e māuruuru ʻoe, te ʻiteraʻa ē, ʻua tae ʻoe i te hopeʻa, i te tāpeʻaraʻa, e te mauraʻa i tae atu i te hopeʻa. Tē nā ʻō atoʻa ra paʻi te ʻīrava, e utuʻa rahi hoʻi te hoʻo i te reira. Nā vai terā utuʻa i amo? Nā Ietu. E utuʻa rahi, e tūtia rahi tā Ietu i rave, nō te hoʻo faʻahouraʻa mai iā tātou te taʻata hara nei, ʻia hoʻi mai iāna ra. E ʻere atoʻa nā tātou i ʻaufau te reira utuʻa, e ʻere paʻi nā tātou i amo, ʻo Ietu rā te faʻaruru i taua hōpoiʻa ra, taua hoʻo rahi ra. Nō reira, hoʻohia tātou i te toto o Ietu, e ʻere rā i te ʻauro e te ʻārio. Māuruuru, nō mea tē ʻō ra tā te 35, nā reira, ʻeiaha e faʻaruʻe i tō ʻoutou itoito, te ʻīrava 36, e ʻia faʻaʻoromaʻi tāmau ʻoutou. E tiʻa ai. E tiʻa ai. E ʻa toru, e vāhi tīpoto roa te toe. Tē ʻite ra tāua i ʻō nei, ʻeiaha e faʻaruʻe, ʻāpiti, tē parau mai ra ïa tāua i te poʻipoʻi ē, faʻaʻoromaʻi, e ʻa toru, faʻaitoito i te tiaʻi. Mea peu ē, e maoro riʻi ïa tiaʻi. E tae mai rā ʻōna, ʻeita rā e maoro. E tae mai hoʻi rā. E tae mai hoʻi rā ʻōna. E hia matahiti, e hia tenetere, te parau noa ra ïa, e hoʻi mai Ietu, e hoʻi mai Ietu, e hoʻi mai Ietu, ʻaita Ietu i hoʻi mai. ʻUa hape ānei te parau i pāpaʻihia, ʻua hape ānei te parau tohu, ʻaita, tē toe ra rā, ʻo vai terā e toe ra. Tē vai ra ānei te fētiʻi, metua tāne, metua vahine, e tē vai atu ra. Nō te reira, i teie taime, ʻaita tātou e nehenehe e parau faʻahou ē, e maoro atu ā. Tē tae nei tātou i te hopeʻa, fātata e tē ʻōpua ra Ietu i teie taime faʻaoti hope roa. Tē tīaʻi ra rā te Atua i terā taʻata hopeʻa e tātarahapa. ʻO vai rā, ʻaita tāua e ʻite. Terā rā, mea pāpū maitaʻi ē, ʻua ʻite te Atua, ʻo vai te taʻata hopeʻa e tātarahapa, e tae atu ai te reira taime, ʻia tāpiri nei te Atua, faʻaea te mau mea atoʻa. E tae mai ra i te hora, e taime nei, te taime fānaʻo noa ia. Te ʻūputa, ʻia nehenehe e hoʻi ia Ietu. Hoʻi ia Ietu ra. E te tahi atoʻa manaʻo tā e faʻahiti te ʻorometua. E mau tau, mau matahiti mai i reira nei, mea rā, i roto nō te ʻĒtārētia mahana hitu, e manaʻo rahi hoʻi terā tāna pororaʻa, ʻaore rā e hoʻi mai Ietu. E tē ʻite ra vau i teie mahana, e ʻere te ʻĒtārētia mahana hitu nā te poro ra te hoʻiraʻa mai o Ietu. Te tahi pae, i niʻa hoʻi te mau tahua natirara, ʻia faʻaroʻo nei ʻoe te tahi pae, te tahi pae, tē pūai roa ra te manaʻo, te tahi mau faʻaroʻo taʻa ʻē atoʻa, te parau nō tō te Ietu hoʻiraʻa mai. ʻĀreʻa haʻamanaʻo vau i tōʻu ʻāpīraʻa, te taime ʻāmui e vau te tahi mau poro ʻevaneria haere, terā te parau rahi a te mahana hitu, e hoʻi mai Ietu. E teie mahana, e ʻere ʻo te mahana hitu anaʻe teie e faʻahiti nei te parau, e rave rahi atoʻa te, e rā tē ʻite ra paha, te mau poro tohu e tupu ra nō te fātataraʻa mai tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru, terā rā e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi atoʻa, ʻere? Nei te parau ē, nō te mea, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e ʻere nā te ʻĒtārētia mahana hitu i manaʻo ē, e poro i te reira parau. E, mea pāpū maitaʻi. Nō roto mai te parau i pāpaʻihia, te parau paʻi i te puta ʻApotarupo pene 11, i te ʻīrava 11, e tohu faʻahou ā ʻoe, i mua i te mau nūnaʻa, i mua i te mau reo, i mua i te mau ʻōpū atoʻa. Teie nei, te parau ē, te parau atoʻa ra te mau ʻĒtārētia, faʻaara atoʻa ra rātou ē tē hoʻi mai ra Ietu, ʻohipa maitaʻi te reira. Faʻaararaʻa, teie nei rā, e au tātou e pāpū maitaʻi ē, mea rahi tē haʻapiʻi nei ē, e hoʻi mai Ietu, mea nāhea rā, e aha te huru o te hoʻiraʻa mai o Ietu, e aha te ʻohipa e tupu nā mua aʻe, e aha te ʻohipa e tupu i te taime Ietu hoʻi mai ē, e te reira mau mea, nō te reira Ietu e parau atoʻa, e ara atoʻa ia ʻoutou, parau mau, e hoʻi mai Ietu, mai te hia ra, ʻua tātara te Pīpīria, e aha te ʻohipa e tupu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, e aha te ʻohipa e tupu i niʻa i te raʻi, e aha te ʻohipa e tupu i te fenua nei, e aha te taime haʻamata i te ʻAramateto, te tamaʻi hopeʻa, e aha te taime haʻamata i te 1000 matahiti. Nō reira, nō te reira Ietu e parau atoʻa, e ara ia ʻoutou, e ara atoʻa ia ʻoutou. Te reira. ʻOia, māuruuru te ʻorometua. Teie nei, te tahi atoʻa manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e ʻume atoʻa ra ia tātou, e faʻahaʻamanaʻo ra paʻi ia tātou i roto i te ʻīrava i roto i te Ruta, pene 18 e te ʻīrava 8. E ʻīrava faʻahiti rahi atoʻahia te reira. ʻAe, Ruta pene 18. ʻAe, māuruuru. E te ʻīrava 8. Ruta pene 12, 13. E faʻaʻite atu vau ia ʻoutou, e faʻatiʻa mai ā ʻoia ia rātou e ʻore māhia. ʻIa tae mai rā te Tamaiti a te taʻata nei, tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei? Mai te peu paʻi terā faʻaararaʻa, mai tahito roa mai ā, e tā Ruta e faʻahiti ra, e nō tātou atoʻa, nō tātou te ō roto i terā taime, te mahana paʻi tā tātou nei. ʻIa tae mai rā paʻi taua mahana tō Ietu hoʻiraʻa mai. Tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei? Nō reira, teie ia te taime, e au ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaʻite, ʻia faʻaroʻo te taʻata, ʻia peʻe ia Ietu. I ʻō nei, tē hinaʻaro noa ra Ietu e faʻahaʻamanaʻo paʻi i tāna mau pipi, te fā o te oraraʻa pure. ʻEre? Nō te mea, te hōʻē taʻata e hinaʻaro ra ʻōna e ineine nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, mea faufaʻa atoʻa te pure i roto i tōna oraraʻa. Nō te aha, nō te mea taiʻo na tātou i te ʻīrava 1, ʻua parau atu ra Ietu i te parabole ia rātou, ʻia tāmau maitaʻi rātou i te pure, ʻeiaha e fiu. Teie nei te pure, tō ʻoe ia paraparauraʻa i te Atua. ʻĀreʻa ʻia taiʻo ʻoe i te Pīpīria, parau nā te Atua, te Atua terā e paraparau mai ra ia ʻoe. E tē nā ʻō ra Ietu e parau mai ē, ā, ʻia hoʻi atu vau. Tē vai ra ānei te mau taʻata e haʻapaʻo mai, tāuʻa mai, tae atu na e vau? Tē vai ra ānei te mau taʻata e fāriʻi mai? Ā, e tē parau nei au ē, tē vai ra. Tē vai ra te reira mau taʻata. Teie nei, nā tātou atoʻa atu ra e faʻaitoito i te tahi pae, ʻia tomo atoʻa mai i roto i terā pupu taʻata, tē tīaʻi ra, e tē poro ra i te parau, nō te hopeʻa, e te hoʻiraʻa mai o Ietu. Nō te mea, te hoʻiraʻa mai o Ietu, e parau au ē, Te parau ʻoaʻoa terā e tītauraʻa terā nā te feiā faʻaroʻo nō te mau tau atoʻa. Mau uʻi atoʻa. ʻIa ʻore Ietu ʻia hoʻi mai, faufaʻa ʻore tō rātou faʻaroʻo. E parau ai te poʻipoʻi ē, ʻia ʻore Ietu hoʻi mai, tāmau noa tātou i te huna i te taʻata. ʻŌroʻa hunaraʻa maʻi noa tā tātou, ʻīāraʻa, taparahiraʻa taʻata, haʻavareraʻa, haʻamouraʻa, e hāmani-ʻino-raʻa, ʻia hoʻi mai rā Ietu, terā te taime. Fārerei tātou i te feiā o tā tātou i here, eʻita tātou e tanu faʻahou i te taʻata, eʻita tātou e ʻāfaʻi faʻahou i te taʻata i te fare maʻi, ʻaita e ʻamuraʻa rāʻau faʻahou, ʻaita e ʻotoraʻa faʻahou, ʻaita e paruparu faʻahou, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaramoina, haʻamau paurohia i terā mahana. Nō reira te parau nei au i te poʻipoʻi ē, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e parau ʻoaʻoa terā, e manaʻo nei au ē, te reira te parau e nehenehe e faʻaitoito maitaʻi i tō tātou ʻāʻau, i te ʻiteraʻa tātou, e ora noa ai tātou i roto i te hōʻē ao ʻoto, hōʻē ao peʻapeʻa, hōʻē ao māuiui, hōʻē ao teie mahana e Tātani tē hinaʻaro nei e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa e tāʻiri i te feiā e peʻe ra ia Ietu, faʻatūrori, haʻafeaʻa, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te hōʻē mahana. E taua mahana ra, tei mua ia tātou. E hoʻi mai Ietu, fārerei tātou i te feiā o tā tātou i here, ʻo tei pohe i roto i te parau mau, fārerei atoʻa tātou i te aha, i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou Fatu, ia Ietu. Tei peʻe atoʻa na ia Ietu. E reira tātou e parau atu ai iāna ē, māuruuru. Māuruuru nō te tūtia faʻaora tā ʻoe i rave nō mātou. ʻĀmene. E te reira parau ʻoaʻoa te reira nō tātou i teie mahana, faʻaitoitoraʻa ʻāmui atoʻa te reira nō tātou i teie ao. Ia, māuruuru te ʻorometua, te mau manaʻo, te tau miniti riʻi noa e toe ra. En fait, e riro paha e roa roa te manaʻo nei, e tē faʻahitihia mai ra paʻi te hiʻoraʻa, te taime paʻi, i roto paʻi te Nūmera pene 13, te taime paʻi i tae mai ai ʻo ʻĪteraʻera i mua i Tateta. Hōroʻa atu i te Atua i faʻaueraʻa ʻia haerehia hiʻopoʻa i te fenua i Tanaana, ʻaita rā i tiʻa. E horo mai te faʻahiʻoraʻa. I roto i te faʻaueraʻa a te Atua, e haere rātou i terā fenua i Tanaana, te parau tapu a te Atua, nō rātou terā fenua. ʻUa tapuhia. ʻUa oti te tapuhia, ʻua oti te fafauhia mai, terā, nō ʻoutou terā. ʻIa tae rā i te taime e tonohia atu ai te feiā hiʻohiʻo, e piti nā te parau ē, ʻaita nō tātou terā vāhi. 10 te parau ē, ʻaita. E tē ʻite ra tāua i ʻō nei i roto paʻi i terā huru hiʻoraʻa, e piti te parau e haere. Haere? Iosua rāua ʻo Tarepa. Nō te mea nā reira paʻi ʻaita tātou e vī i ʻō, nō mai e au tātou i te vīvī. E au tātou i te fānau ʻaro, e taʻahiraʻahia mai nā. Poti. Tē taʻa ra ia tātou ē, i te anotau atoʻa tā tātou e ora nei, tē vai ra te reira mau taʻata e parau tātou ē, pohe hā noa i te taʻata. E tē vai atoʻa ra te mau taʻata rarahi, e tē vai ra te mau taʻata rarahi i ʻō ra. Teie nei 10 atoʻa, hōʻē ā teie ʻo Toria e ʻo Taura. ʻUa taiā Taura i te haere, i haere ai Tāvita. ʻIa hiʻo anaʻe ra tātou, noa atu tōna naʻinaʻi i mua i teie, ʻua topa i raro. Nō te faʻaʻite paʻi ia tātou, ʻaita e fifi, ʻaita e tāmataraʻa, ʻaita ʻōna e hiʻa i raro, ʻia tuʻuhia te Atua i mua. E nō tātou i teie mahana, ʻua fafau mai Ietu ia tātou ē, ʻia oti ana i te faʻaauhia, ʻua ineine i te pātireia. ʻIa tae te hōʻē taime e hoʻi mai ʻōna. Hou rā te reira mahana e tae mai ē, e au ia ia tātou ʻia aha, e tātou e faʻaineine i te haʻapaʻo tāmau, e tātou e te taime faʻamaʻi ai ʻoia. Teie nei haʻapāpūraʻa atoʻa te reira nō tātou i teie mahana ē, tē vai ra te mau taʻata, mai terā 10 taʻata hiʻohiʻo, e pohe hā noa i te taʻata, e mau taʻata rarahi teie, mau taʻata mana teie. Te parau te Pīpīria, ʻeiaha e mataʻu tei taparahi mai i te tino. Mataʻu rā, mataʻu rā tei taparahi mai i te tino e te vārua. Te reira te tahi mau taime nā, tē riro nei te mau parau i te faʻaitoito ia tātou i te poʻipoʻi, tē ʻite ra tātou ē, ʻeiaha tātou e mataʻu i te taʻata. Te taʻata, e taʻata ʻoia. Te taʻata rā e parau mai iā ʻoe, ʻeiaha e mataʻu, ʻa haere, tē pīhaʻi vau iā ʻoe, ʻo vau tō ʻoe Atua, ʻo vau tē mau iā ʻoe, e Atua ia ʻoia. E ʻo Ietu tē parau mai, haere, tē pīhaʻi vau iā ʻoutou, e tae noa atu i te, noa atu ā i roto i terā parau tāna e haere ʻoutou, tei roto atoʻa te fifi, tei roto atoʻa te tāpūʻati, tei roto atoʻa te māuiui. E nehenehe e manino. E, terā rā haere, tē pīhaʻi vau iā ʻoutou. I roto i te reira haereraʻa tō ʻoutou, faʻaʻohipa ai ʻoutou i te faʻaʻoromaʻi, faʻaʻohipa ai ʻoutou i te mau māiteraʻa, faʻaʻohipa ai ʻoutou i tō ʻoutou ʻati tāmauraʻa i roto iāʻu. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou, ʻia riro atoʻa tātou e mau Iosua, e mau Tarepa i te anotau hopeʻa. Nō te faʻaineine i te taʻata i te parauraʻa ē, Tē vai maori ra terā fenua ʻāpī. Fenua ʻāpī. Tē vai ra, e noa atu tō tātou mau paruparu, noa atu te mau tāmataraʻa e tiʻa mai, e parau mai, eʻita ʻoe e hinaʻarohia mai te Atua nō te rahi o tā ʻoe hara, eʻita ʻoe e hinaʻarohia mai i te rahi, nō te mea mea reporepo roa ʻoe, mea viʻiviʻi ʻoe. Te parau te Pīpīria i ʻō nei ē, ʻia fāʻi rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua, e te tiʻa i te tāmā, i te faʻaʻoreraʻa mai i tō tātou mau parautiʻa ʻore. ʻUraʻura noa atu ā tā ʻoutou mau hara. ʻEre, e te teatea ʻoia mai Siona. E te parau faʻahou ra te Pīpīria i muri mai ē, e hōpoi vau i tā rātou hara i raro roa i te moana. E ʻore vau e manaʻo faʻahou, ʻo te vaha o Iehova ʻo tē parau mai. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te hinaʻaro ra hoʻi te Atua, i roto i te huru tiʻaturiraʻa, nā roto i tō ʻoe faʻaroʻo, e te tūraʻiraʻa iā ʻoe, te oraraʻa i te fānauraʻa ʻāpī, pauroa te mahana, nō te aha rā tō, nō te ʻāfaʻi iā ʻoe i roto i terā Tanaana i te ao. ʻIte ra rā tātou ē, hou tātou e tae ai i Tanaana, tē vai ra te faʻatōʻaruʻaruraʻa, haʻamau paʻi haʻatopa i te mau rare, hōpoi mai te feiā ʻāraʻa e parau mai, ei, ʻaita e ʻāpī, ʻaita e hono ā te taime, pau te taime, e i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, noa atu e te pae rahi tei parau ē ʻaita e haere, tē vai ra hoʻi terā toeʻa. E piti noa atu, e piti noa atu ā. Tē vai ra terā toeʻa, e tē haʻamāuruuru nei vau i te Atua, i roto i te mau tau atoʻa, i roto i te mau tenetere atoʻa. Tē vai ra hoʻi terā toeʻa e matara mai. Eʻita ʻōna e ʻāueue, e teie mahana, tē vai faʻahou ra te reira toeʻa. E tē vai faʻahou ra ʻōna i mua nei, ʻōna e taui. Nō reira, e tauturu mai te Atua ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia taiā i te mau tōria, ʻia ʻore tātou e taiā i te mau ʻanata, ʻia mataʻu rā tātou i te Atua, e ʻua ineine te Atua i te ʻāfaʻi ia tātou, i roto i taua fenua ra, tahi pape noa i te meri, te vāhi ʻoaʻoaraʻa nō tātou, e ʻaita e hopeʻaraʻa, e a muri noa atu. Māuruuru te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻia faʻaitoito mai ia tātou. Pure tātou i te Atua, e tō mātou Metua, māuruuru nō teie mau parau faʻaitoito tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou. Teie mau tino i terā tau, roto i tā rātou hiʻoraʻa i mua i te pāpaʻiraʻa a Ioane. Tā rātou huru hiʻoraʻa ē, e ʻere Ietu i te Atua, e ʻere Ietu i te mana poiete, e ʻere Ietu i te mana faʻaora. Nō te mea e ʻere mai te mea ʻaita rātou i ʻite, tē vai ra te ʻāʻau fāriʻi ʻore, ʻia au i te fāito o te oraraʻa tāna i haere mai i te ao nei. Tauturu atoʻa mai rā ʻoe ia mātou i teie mahana, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻāpeʻe mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa nehenehe atoʻa mātou ʻia hiʻo i roto i tō mātou oraraʻa, ʻia review i tō mātou oraraʻa. ʻAita atoʻa rānei mātou e pātoʻi atoʻa ra i te tumu o te parau mau. Mai te peu nō te ʻite ʻore, ʻia faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara, ʻia faʻaaraara mai ʻoe i tō mātou mata. E mai te peu rā nō te fāriʻi ʻore, e nō te taoʻa ʻore, tauturu mai ia mātou e faʻaʻore atoʻa mai tā mātou hara. ʻIa nehenehe mātou ʻia tupu te fāriʻi i tō ʻoe ra hinaʻaro e tō mātou Fatu. ʻUa ʻite mātou e rave rahi te mau ʻanata, e rave rahi te mau tōria i mua ia mātou, tē ʻōpua nei te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻore mātou ʻia pārahi i roto i te ao nō Tanaana. Tauturu mai, faʻaitoito mai, mai tā ʻoe parau, ʻia oti, e hoʻi mai ʻoe e tiʻi ia mātou, e arataʻi i te vāhi i reira atoʻa ʻoe. Māuruuru e tō mātou Fatu i te haereraʻa mai, māuruuru ā i te faʻaʻoiʻoiraʻa mai, tō ʻoe fāraʻa mai, i reira mātou e piʻi atu ai iā ʻoe e haere mai, i tīaʻi maoro noa na mātou iā ʻoe, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.